¿Ya conoces Bacalar, pueblo mágico? A solo 30 minutos del aeropuerto de Chetumal. Te invitamos a descubrir la magia de Bacalar y todas sus maravillas alrededor de la costa maya, como la laguna de los 7 colores y los cenotes que hay dentro. Lo mejor es que puedes explorar todos sus encantos viviendo el lujo en Mia Bacalar, el paraíso escondido de México. Reserva ahora. Mia Bacalar, Luxury Resort and Spa.